Governu aprova proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ho montante biliaun 2 resin. Tuirmai akompaña deklarasaun husi Ministra Finansas. Aban, 1 de outubro, Ministériu Finansas tenke submete ba Parlamentu Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian. Ha'u hanoin, primeiru ha'u hakarak esplika uluk katak, antes, hanesan ita-boot sira akompaña ona, ha'u hanoin ita-boot sira sempre tuir momoos, tuir beibeik mós husu tuir, katak tetu indikativu ne'ebé maka Konsellu de Ministru aprova antes de Komisaun de Revizaun Orsamentu komesa mós jornada orsamentu ne'e, 1 bilhão 850 milhões. Tanba sá Ministériu Finansas mai ho tetu indikativu ida 1 bilhão 850 milhões, tanba Ministériu Finansas haree mós ba ezekusaun ne'ebé maka governu nian iha, no mós trend sira ne'ebé maka ezekusaun governu nian iha, no mós haree ba prioridade sira ne'ebé maka mais hanesan ita-nia despezas ne'ebé maka obrigatóriu. Maibé depois de Komisaun de Revizaun Orsamentu komesa ho jornada orsamentu, haree mós prioridade sira ne'ebá, ohin Ministériu Finansas hodi mai iha Konsellu de Ministru, orsamentu hanesan ita-boot sira hatene katak orsamentu ita-nian ne'e iha subsetór tolu. Ida ba administrasaun sentrál, orsamentu ba administrasaun sentrál nian 2 bilhões 214 milhões 689 mil 195, ka 2.214 milhões 689 mil 195. Tuir fila fali ba subsetór seguransa sosiál nian, 170 milhões 399 mil e 205. No mós ba subsetór RAEOA, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu nian, 60 milhões. Ha'u hanesan ne'ebá ita haree katak totál konsolidadu, administrasaun sentrál, mais tan seguransa sosiál, mais tan mós RAEOA nian, entaun totál Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé maka governu sei hato'o, ohin Konsellu Ministru aprova, no mós sei hato'o aban ba Parlamentu Nasionál, 2 bilhões 291 milhões, ka 2.291 milhões. Ne'ebé maka sei hato'o ba iha Parlamentu Nasionál aban. Se ita kompara ho tetu indikativu 1 bilhão 850, katak iha aumenta por volta de 441 milhões.